Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó mor Rohingya baf bái maa boinain? Decót bidecót zedún niki mor Rohingya ókkol asó, bekkúnor mor torfóttu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Allah bekkúnore bála rakók. Zedún niki biyarimi ókkol asé, Allah biyaramore cefa douk. Ar fañs woktiya nomaz gán thaim mutabik jamator sáte foribálla more óiti onorare óiti Allah toufik douk, amin ya rabbal alamin. Aziya fura Rohingya samottu kissú hotá loiyóre Allar yakinor sáte házir óiyum. Aziya 8 tarík Januwari, 1 mac, 2025. Te mor báiyain, mor mozlum Rohingya ókkol, hás gorí baár decór mazé asó de báiyain, maa boinain, murubbi ókkol, onora dehór Arkanor hálot. Fottí din fúnor, onora hóbor ókkol aníyore añáráre fúnabor, cúkuriya, alhamdulillah. Arkan zobinor mazé añárar maa boinaindóre ki gorédde, ki goríbo de, añárar ducmon Moge, onora hoi faro. Ó lekin añárattú edún Rohingya themodho ókkol tákiyore aziya añárar doulot, añárar sompotti, añárar maa boinain, añárar fuain, añárar baf ókkol, ei Mog ducmon ibá sáf gorí hótom gorí feler. Allah subhanahu wa taala añárar uggúa hókkor jamaat, Al Yakin Abu Ammar Jununi, Allah yar sábaindóre Allah hefazot gorí rakók. Hondilla gorí juddó jihad gorér, onora fúnor, onora dehór, 2012 salor lóti, 1990 salor lóti, añára cóñço, añárar RSO hodún báiyaindóre sáf gorí cóhid gorí félaiye. Índor bodola loibolla 2012 salor mazé zedún maa boinain cóhid goijjé, índor bodola loibolla Arkan zettó de kubar loi féler, ei Mog terrorist ibáye, ei ARSA jamaat ibá Arkan zobinottú Allah tuille, aziya hé báiyaindór usila loi Mogoré hondilla mariyore jahannamot foóñsai de só, mor báiyain, ó mor doulotola báiyain ókkol, Arkanor hókdar ókkol, Arkanor hókdar ókkol, ei báiyain gínoré lagai diyóre onora sairé de. Ei báiyaindóre lagai diyóre onora sairé de. Duniyar yíanor mazé yar ageyó no táki, sámne no táikkúm. Onora hé báiyaindór modot goró. Aró Rohingya zedún niki themodho ókkol asó, Bangladecór muhajiri kemor mazé baduli no goijjó, báiyor bái no maijjó, maa boinaindóre zena no goijjó. Añára mozlum Rohingya bicí behalotot, bicí perecanit, kinnan no goijjó. Arkanor halot só. Arkanor halot só. Onora dehór, gúnzai no táikko. Onora dekí baade yó Arkan zobinor uzu, añárar hókkor jamaator uzu onora no sódde hásá. Kiyamotor maçor mazé Allaye dóribo. Allar sáza bicí sokto sáza. Mor mozlum maa boinain ól, mor dami cuar ól, onora ARSA báiyaindóre bol do. Incállah, bidinillah, Allaye añáráre añárár hók añára luwa faibó. ARSA usila boniyóre onora sai no táikko. Ezzonolla ezzone hásrot no goijjó. Ze niki lidar ókkol asé, hétara uzu sai no faribá. Hétara 45 bosór, 50 bosór kessú gorí no fare, yíayo kessú gorí no faribó. Onora juwan báiyaindóre sáat do. Onora ARSA báiyaindólla dua goró, hámica dua goró. Añár maa bóinaindóre hoóidde, hás gorí Arkanor murubbi ókkolóre hoóidde, Arkanor juwan báiyaindóre hoóidde, ARSA jamaat zibá niki asé, híba hóbor ókkol añárar ducmon ókkolé fúnar, alhamdulillah. Bormar hóborottúno fúnar, bibinno hóborottúno fúnor. Allah taala añárar ARSA báiyaindóre Allah tui ebadot gorí rakís. E Allah, taráre Allah tui modot gorí de Allah. Arkan ducmonottú basai rakís. Ó Allah, ARSA báiyaindóre Allah tui ebadot gorí rakís Allah. Ó Allah, zedún ARSA báiyaindólla, añárar Abu Ammar Jununi ítaralla zedún hásrot gorér Allah. Allah te, ó Allah, taráre Allah tui rahámotor nozore sa Allah. Ó Allah, tarár dilor modé hédayot de Allah. Ó Allah, taráre bizi bizi Allah, thándar modé, ei cítor modé nizor wotonolla, nizor maa boinaindóre ekcót lobolla Allah tui mehénnot gorí Allah, mehénnotor Allah tui kobul gorí lois na Allah. Ó Allah, tui añárar ARSA báiyaindóre Allah tui ebadot gorí rakís. Ó Allah, ducmonottú basai rakís. Ó Allah, Arkanor Mogor Allah mariyóre jahannamot foóñsai dibolla taráre cókti de Allah. Ó Allah, taráre rahámot gorí de Allah. Ó Allah, tarár biyaram táile Allah tui biyaramor cefa de Allah. Ó Allah, tui bade añárar honóki modot goríya nái. ARSA báiyain añárálla usila. Ó Arkanor báiyain ókkol, ó Arkanor maa boinain ókkol, Bangladecor modé asó de. Aziya añára tuáñra hoçé gúm zair, tin sair hombol zafaire gúm zair de. Aziya hé báiyainde bizi bizi lorai gorédde, Arkan zobinor modé Mogore mariyóre jahannamot foóñsai dedde. Ó Arkanor musolman, ó Arkanor hókdar ókkol, ó Allah, añáráre Allah, añárar ARSA báiyaindóre Allah tui tagot barai de Allah. Ó Allah, Allah, ARSA báiyaindóre tui Allah tagot barai de Allah. Ó Allah, tui ducmonottú basai rakís Allah. Endilla aró oinno añárar Ruáingga báiyain Mog Bormar loi juddó jihad gorédde, hé báiyaindóre Allah tui hédayot de Allah. Mog mariyóre Allah jahannamot foóñsai dibolla. Ó Allah, taráre ettefak, ettehátor sáte miliyóre Allah, Arkan zobinor modé añárar ducmon Mog asé de híbare mariyóre jahannamot foóñsai dibolla Allah, taráre tagot de Allah. Ó Allah, taráre ducmonottú basai rakís. Ó Allah, tui ARSA báiyaindóre ducmonottú basai rakís Allah. Ó Allah, zin niki ducmoni gorér, ya Allah, taráre hédayot de Allah. Ó Allah, ettefak, ettehátor sáte miliyóre Arkan zobinor modé añárar ducmon Mog zibá niki asé híbare mariyóre jahannamot foóñsai dibolla taráre hédayot de Allah. Ó Allah, añárar ARSA báiyaindóre tui biyaram táile tui biyaramor cefa de. Ó Allah, taráre biyaram táile biyaramor cefa dis Allah. Ó Allah, taráre musibotottú basai rakís Allah. Ó Allah, Yunus poigamborore masor feçottú basai de na. Ó Allah, añárar Yunus poigamborore Allah masor feçottú basai de na ni. Ó Allah, añárar ARSA báiyaindóre tui endilla basai de na ni Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ó Allah, musibotottú basai rakís Allah. Ó Allah, tui añárar ARSA báiyaindóre Allah tui hefazot gorí rakís Allah. Ó Allah, añárar muhaddes taráre Allah tui, ó Allah, bura hale Allah, Allah juddó jihad gorédde. Ó Allah, tarár biyaram táile biyaramor cefa dis Allah. Ó Allah, héndilla aró murubbi ókkol asé de Allah, taráre ducmonottú basai rakís. Ó Allah, añárar amir sábore Allah, Háfez Ataullah, Abu Ammar Jununi Allah, tui bái bare. Ó Allah, taráre Allah tui hefazot gorí rakís Allah. Ó Allah, añárattú tui bade keu nai. Ó Allah, tui añárattú bade. Ó Allah, añárattú tui bade keu nai Allah. Ó Allah, hefazot gorí rakís. Ó Allah, ducmonottú basai rakís. Zin niki Ruáingga tabbe asé, Allah, taráre hédayot de Allah. Ó Allah, Ruáingga tabbe zin niki asé, Dalal ókkol ziníki asé, yaba tablet biyari ókkol ziníki asé, ó Allah, tarare tui hédayat de Allah, nizor wotonolla ham goríbolla. Ó Allah, zedún niki Ruáingga thémodó asé, tarare hédayat de Allah. Arkan zobinor mazé goliyóre, Mog zibá niki asé, híbare mariyóre jahannamot foóñsai dibolla. Ó Allah, tarare hédayat de Allah. Ó Allah, tui ARSA báiyaindóre hefazot gorí rakís. Ó Allah, ARSA jamaatore Allah tui hefazot gorí rakís. Ó Allah, ó Allah. Ó Allah, tui ARSA jamaatore hefazot gorí rakís Allah. Ó Allah, añárar ARSA báiyaindóre Allah. Ó Allah, añárar amir sábore Allah. Ó Allah, bekkúnore hefazot gorí rakís. Yar baade añí Arkan gotá háliya 7 tarík Januwari 1 mac 2025 ekkán video blog faiyí de. 50 sekend. Mor Ruáingga baár decor mazé asó de, Bangladecor muhajirin kemfor mazé mor maa boinaindóre homot de, murubbi ókkolore homot de, bradar ókkolore homot de. Bangladecor zobinot óibo, ki hoó de muckali hén hoór. Wallahi faní magedde. Ó faní, faní magedde. Ar maa boinaindóre gura hále. Sanedde sujji no dekí de maa boinain aijja rasta rasta fuzzi ain. Faní magedde, faní no dedde. Uggúa botol 40 tiya, 50 tiya uggúa botol. Faní aniyóre hábai no faredde. Ó Ruáingga, ó Ruáingga bazi ól. Ó Ruáingga mor maa ókkol, mor baf ókkol, mor bradar ókkol, mor juwan bái ókkol, taráttu gari no uçé, faní no dedde. E gura gura fuain asé ki ailot? Ar boinne hoódde, tará musolman no niki? Ó bazi ókkol, tará ki gorí bottor gorí faror? Ó Ruáingga baf ókkol, baár decor mazé asó de tará. Ó bazi, tará to benne uçé de. Gura gura fuain asé. Ó bazi, faní magedde, faní no dedde. Ó bazi, Bangladecor manúic, taráttu faní magedde. Ó báiyain, ó maa boinain, ó Bangladecor muhajirin kemfor mazé asó de juwan báiyain, ó kalla hoçé fori de tará? Hon decor mazé táikko de? Bangladecor cúkuriya, Allar cúkuriya bade Bangladecor cúkuriya. Alhamdulillah. Tará kucíc goró. Ar ARSA báiyaindóre sáñt do. Allah, beci ocánti aigiyé, video beggán dekí. Faní magedde, faní no dedde. Ó bazi, tor fokotor mazé 50 tiya nai de né? Ekkán uggúa botol loire faní hábai no faredde. Ó bazi. Ó bazi, Arkanor baf ókkol. Ar onora gura tái de dán kurar mazé faní hábai de manúic. Endilla Arkanor aicce tará firi dodde. Bangladecor muhajirin kemfor mazé berbe mari felodde. Incállah, Allah subhanahu wa taala, incállah, añárar zedún niki Allar modot loiyóre Arkan zobinor mazé Mog loi lorai gorer, Allah tarare hefazot gorí rakók. Arkane añára cúri no diyum, Arkan cúri no diyum. Hás gorí baár decor mazé asó de, añár murubbi ókkol, añár maa bái boinain ókkol, añár juwan báiyain ókkol, añár bradar ókkol, ze ziyót asó, ze decót asó, hé decor kaida kanun maniyóre, añárar ARSA jamaatolla onora tiya foicá do, Arkanor maa boinainolla tiya foicá do, ze zettóran fare hettóran do.